Kardom, KAT News along pen adap abirta thanbang neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Nilip MAC constituency keparlo Chokihola High School pathu aklam open stage along Chiti niphai 29 arni First All Nilip Youth Foundation Day cum Youth Meet mesen pen kepadopon. Jaimek ateng pen First All Nilip Youth Foundation Day cum Youth Meet adap apor pen jaimek mesen pen pangchengpon. Labangso amei along alohi aman pen Bokajan MLA Doctor Numal Momin, Nilip MAC Pabitra Rongpi, MAC barim Samson Tisso, lapen lunsepo Samson Ingti ta chetongdunsi jumesen jumesen alun parjudun. Anparta bangso amei along Khagen Terang, Sunil Tokbi, Barnabas Killing, Boson Rongphar lapen Wesley Teron pen chenglok ongdung atum chetongdunsi ardi pidun. Korkanthi constituency keparlo Tekelangjun LAMPS asai hem abangphu kangvai mate kilik asai Chiti niphai 28 arni adap porphai 10 apor pen kapangchengpon abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Tekelangjun LAMPS along bangphu kangvai mate vote kejok asai along observer, returning officer Rajen Timung lapen Firoz Ingti atum pensi ingkrung ingsai dunlo. Adap apor pen vote kejok pangchengponsi ajo porphai 11 apor an angthek peklanglo. Laso along ingtang kring aparty atum angbong Congress, BJP, ASDC lapen independent atum angbongsi chedanlo. Rat akangsai ateng pen Amarjit Ingti pak 390, Mohen Teron pak 233 avote pen chepahailo. Anparke laso kilik along kehaidun abangphu bangphi atum lake Mongorsing Tisso, Habe Ingti, Longki Teron, Babu Tokbi, Khorsing Engleng, Jeng Bey, Larsing Ronghang, Binod Teron, Longki Teron, lapen so-arlo reservation ST pen Rakhi Tissopi atum ongdung avote pen chepahaiponlo puta birta ripdunlong. West Karbi Anglong Amri constituency keparlo Morten Area Development Committee atum pen MLA Doctor Mansing Rongpi aphan BSNL tower aputhak pinpo alo kepajir abirta pherangke Panchailang Ratani pen nonjong birta nangpale. Morten ahavar angkang along tame pirthe kachelardunji mate digital apirthe along kedodunji aphan pura Vothatlangso MLA Doctor Mansing Rongpi aphan pinpo alo kepajir asai dengpon. Labangso jaimek along abarim VDC chairman mate abarim sport chairman Lipson Bey lapen ratsai klembang Joysing Kholar atum ta chetongdun pen ardi pidun. মাননীয় MLA ছাৰক মাতিলোঁ, তেখেতে আহিলে। আকৌ বহুত আশা কৰিছোঁ তেখেত ইয়াতে আমাৰ যিটো সমস্যা, সেই সমস্যাটো আমি তেখেতক মেমৰেণ্ডাম দিছোঁ, তেখেত যাতে ছাকচেছ কৰিব বুলি মই বহুত বহুত আশা। সেইকাৰণে আমাৰ ডেভেলপমেণ্ট কমিটিটো সেইটো কাৰণে আমি কিবা এইমটো লৈছোঁ আৰু তেনেকুৱা। This Morten Development Committee had organized these events so that we may achieve what we aim, what we long from the government. So in this valuable day, we had invited our MLA for this program and we hope in the names of Morten Area Development Committee, we long and we hope from him that he may help us and fulfill our aim. Manager Suresh Bora বুলি আহিছে, ইয়াত আহি পোৱা নাই। প্ৰথম পৰ্যায়ত মানে তেখেতে এই হামৰেণৰ পৰা গৈ একদম মানে সেই কান্দুলি মেঘালয় বৰ্ডাৰলৈকে আহিছে। আমি আশা কৰিছোঁ দ্বিতীয় পৰ্যায়টো আমাৰ এই আমৰি আৰু চিনথং কনষ্টিটুৱেঞ্চি যিটো আছে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, একদম সেই মেঘালয় সীমালৈকে এই যিটো টেলিকমিউনিকেশ্যন কাৰণে মোবাইল টাৱাৰ বহাব লাগে, সেইটো বহাব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। হয়, দিয়াটো দিছিলে, 600তকৈ অধিক বেছি টাৱাৰ দিছিলে আমাৰ এই পাহাৰীয়া অঞ্চলৰ কাৰণে, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু আমাৰ এই ডিমা হাছাওৰ কাৰণে। কিন্তু সেইটো 2G যুগত আছিলে। এতিয়া মানুহে মানে 4Gটোহে বিচাৰে, কাৰণ ইয়াত আমাক স্মাৰক পত্ৰ দিওঁতে মানে সেই ইণ্টাৰনেট, সেই ডিজিটেল ছাৰ্ভিচ এইটোও বিচাৰিছে। সেইটো কাৰণে এই 4Gটো আহিলে মানে সেই গোটেই ছাৰ্ভিচকেইটা পাব। আৰু লগতে মানে এটা কথা আছে কি, ইয়াতে এই বিজুলী যোগানৰ কথাও কোৱা নাই, কিন্তু মানে যেতিয়া 4G tower বহাব, বিজুলী যোগানটো ইয়াতে প্ৰয়োজনীয়। আৰু লগতে ইয়াতে এই ৰাস্তা বহুত বেয়া হৈ আছে, আমাৰ যিটো বিচিথুৰ উলুকুঞ্চি ৰাস্তাটো ইতিমধ্যে এইটো নিৰ্মাণ হ'ব। এতিয়া এই টেণ্ডাৰ কিবা কিবি এইবিলাক মানে কল কৰাৰ পিছত এইটো এতিয়া এই বৰষুণটো পৰি আছিল বুলি মানে কামটো আৰম্ভ হোৱা নাই। বৰষুণটো চব থামি যোৱাৰ পিছত এই কামটো আৰম্ভ হ'ব আৰু কামটো এইটো SOPD যোগেদি হ'ব। যিটো মানে এই কাউন্সিলৰটো মানে পুঁজিটো এনেও কম, আমি আনি পুঁজিটো পাবৰ কাৰণে চেষ্টাটো কৰিম কাউন্সিলৰ কাৰণে, কিন্তু মানে এই SOPD সেইটো state on priority development এই গ্ৰামীণ অঞ্চলৰ কাৰণে সেইটো দিছে। আৰু ইয়াতে এই তিৱাসকলৰ সংস্কৃতি মতে ডেকা চাং, যিটো মানে তিৱা ভাষাত চামাদি বুলি কয়, সেইটো মানে তাত খুজিছে, সেইটো আমি দিবলৈ প্ৰস্তুত আমাৰ MLA local area development fund দি। আৰু ইয়াতে পানী যোগানো খুজিছে, সেইটো মানে সম্ভৱ যিটো হয় পুঁজিৰ লগত যদি মিলি যায় সেইটোও দি দিম ইয়াতে। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল যেতিয়া মানে একশ্যন প্লেন লয়, আমাৰ এই অলপ দুৰ্গম জেগাটো ইয়াত মানে হয় ফটকৈ নজৰত নপৰে, অলপ চুকত পৰি যায়। এইটো তেখেতসকলৰ মানে প্ৰতিনিধিটো অকল MACটো নহয়তো, MLAও প্ৰতিনিধি হয়তো। এই MLA হিচাপে এইবিলাক ইয়াতে কিছুমান উন্নয়নমূলক কাম ল'ব লাগে বুলি মই এইটো নিশ্চয় তাতে পहुঁচাই দিব পাৰিম। Karbi Farmers Association atum pen Karbi Farmers Association methang asai hem along Chiti niphai 29 arni lang-ok aso keron. Lang-ok aso keron ajaimek along KFA amaiphu Tinku Ingti, kongchunbang Soron Sing Rongpi, dunmaiphu Robinson Teron, dihin ripbang Longki Tisso, rap kongchunbang Chesong Singnar, lapen sai hem chunbang Sonjit Ingti atum chetongdunsi ardi pidun. Adap abirta abangke lapu-an si kangtonpo-iklo, dome thakme, kurvangthu.